Dwi'n mynd i ddangos gêm i chi, i ddechrau gyda. Dyma sut ydych chi'n ennill diod yn y bar, neu arian o rhywun sy'n methu amddiffyn ei hunain. Ti'n person gwael, ti'n gwybod hwnna? Rwch eich llaw mas yn fflat os gwelwch yna, a edrychwch ar y darn o arian. $50 o America. Cofiwch y manylion, mae da ni Statue of Liberty ar un ochr, a eryr ar y llall. Fi ceisio cael y darn o arian mas o'r llaw di, tair gwaith, cyn i chi cael bysedd o gwmpas e. Okay? Dyna un. Ar hyn o bryd, dwi'n slow start i chi. Dyna dau. Caid y llaw siw, o gwmpas y darn o arian, agor y fyny. Ok, a mae'n rhaid rhoi llaw mewn i trap arth. A gadael fanna. Nawr, mae angen rhywbeth o gwrthdyniad, distraction, arno fi i ceisio cael y mas o'r llaw di, i tynnu sylw ti i ffwrdd o'r llaw. Hen geiniog o Iwerddon, Undod Celtaidd, o blwyddyn 1968. Gwrthdyniad, distraction. Chi wedi stopio talu sylw nawr ar y llaw di. Dwi heb di cyffwrdd ti, teg i ddweud. Ok, ar 3. 1, 2, 2 a hanner, 3. Nawr, dwi'n gwybod amdano ti, ond mae hwnna'n edrych yn eithaf debyg i'r darn o arian oedd mewn llaw di. A da ni Statue of Liberty ar un ochr, eryr ar y llall. Ond jyst i profio, dwi wir wedi dwy'n hyn mas llaw ti. Dwi wedi gael rhywbeth ar ôl. Brilliant. Wow. Dwi ddim yn gwybod sut nes ti gyflawni fe. Chwarae teg. Llon gyfarchiadau. Sut oedd wedi cael un mewn llaw di? Na! Amazing! O'n i'n dal e mor dyn!